lei. Aige anui ne gua ze tew ze bambe, anui gu chief guest, Honorable Srimati Nina Pame, social worker, wangchang ze lam lei. Zaine aige, anui ne gua ze tew ze bambe, OC Tamenglong Police ze kechang ze lam lei. Aige, anui gu guest singer peu, Mister Ngamnu Kuamai ze, wangchang ze lam de lei. Anui gu tadua sa ze take gu de lei. Chief guest pui ya ze anui gu sua lau. Thank you so much, sir. All the time. Ra ibe kangge nai kum sangna zang kai zam tai kum gu Sunday school, makane children ministry kangge ne sport program te keu ra anui ra ze bam ge. Ra ibe kang ra kang ze kangge anui hang tew ze, anui hung lang ge, anui gu sport ze lat kai ra, zene ngua pe ra keu bam ge. Anui hungbe, anui gu saibe pui, nale pui, ramding le pame. Zai, a hingkeu ne ze, namai anui hang tew ze, pedau sport ge security ge gu bam gu lei. Mai ge anui gu OC. Keu ne pa anui gu OC ze security gu sai ze na. Ekhoi zam na mai ze, kan pungning chu sau ze. ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯛꯇ ꯇꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯤꯠꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ security ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯂꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ OC ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ security ꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏꯗꯁꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯥꯎꯏ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ, welcome ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ Zai, anui kang medui, anui gu Sunday school gu zam ramme, zai keda da ramme, namai aipau hangze ne ze, organize tew ze bam, tew da du, tua de lei, pei ze namai gu sport aize, mi hungbe ze, bam ne, sport tew lu, sa su ma gu lei, gu rasam dui de, na tew gu lei. Namai anui gu sampei, anui lung kai ze, tew lau, seu ze rang lei. Chida namai ai kanthabe ze, napau ria kantha mei, chibe namai, nanui du i ne rang lei ze, apau gu ground ki lungge, Jisu Khrista ne, pa kene ze, Galili sung ge lei zu lu ze tat ze bam. Mâ kaneibe ramme, mâ kaneibe ramme la lei. Zene Jisu Khrista ne mâ pe bam kat kat tau lu ze, mina chang chang lu ze, mâ kaneibe lamui lei. Zai keu ne ze, Mount Simon kacheube, pa bam kat chingbe di ge pa ne tau lu ze, kane ram ne, hei, nang gu ra ne, zene nang dei le tat kai ra lau, kacheube kaneibe ramme lamui lei nui. Chigum ze namai aipau bam ge pei ze, Hera ne anui gu ngua, mâ kanthabe ge, anui kangme du, kanpe tei mi ze tew ra. Anui kangme mâ kasese tei de, tew mi ze anui du, kedeipeirei tat kena tat te bambe ze. Mi kangme mâ ge, success tew bambe na, za pa pa pei ga. Mâ kena ta bam ze tei de lei. Chigum ge anui kangme du, kanpe tei mi ze, tew lau zene, ai tewbe ge, Hera teri ze, Hera kanggu, kangme ne anui du, kangzang ai la lei, kacheube chi lu ze, tew ra hangge aize i ne du ra ai lei. Zai Hera samkie dui ne kiai rangge, Keraibe Timothy peruk 4, pedum 7 ge, Hera benai, mâ perung kabe ge, Hera sam Hera mi lungki yibe gene ning runne ning dei ne bam lau. Hezai pum sie ge du mi kaheriabe ze, pemi kesa a bam leu gu lei. Kane, mi lungki yi kasa zai, pemi bam sing daseu. Chidaze chuna ting hang du, zai bung dai rabe ting hang du. Keyibe tuâ ze, samhat ze, bam de, bam daseu. Aige Paulbe ne, Timothybe dage aize keseube samkie de lei. Chidamena, church herakiangname kelei tew, zene anui herakiangname gu deacon board kelei tew ze, nangnui tewmena gu namai gu sport aize pemi hungbe tew lau kacheube ze, nangnui dage best wishes pei lei, zene nangnui ga thau ze pemi bambe tew lau ze, rang ai lei, haimena du tok zeu lei, peize Hera ne hingnam meibe lau. Amen.